Jesu a kici hih mipa pen a min taktak pen Eliud Wekesa hi. Amah pen Kenya gam Bungoma County cih khua ah teng in ah Tongara khuaneu sungah a piang khat hi in ah, a omna zong pen mawtaw tawh nai tampi mah kipai in ah, tua ciangin ah a inn uh a kitung thei khuaneu khat ah a piang hi. Tua ahih manin ah a khuapihte in pen a min Joshua Tongara ci-in ah a phuak mi khat hi in ah, amah pen mi lamdangpi khat na hi mawk hi. Hih mipa pen amah le amah Jesu ci-in ah mite mai-ah kigen in ah, a nungzui zong amah a um mi tampi takte om in ah, Pasian khat bangin a bia mi tampi tak zong a om na hi mawk hi. A lamdang mahmah a, amah gei pen Pasian i sawl, leitung ah a nih veina leitung mite a dingin Pasian in Jesu hong sawl kik ta hi ci-in kitangko khia hi. A omdan pen Jesu mel pua in ah, Jesu gamtat bangin a gamta mi khat hi. Amah le amah zong Jesu kici-in kisam in ah, mi pawlkhatte in Jesu ci-in um takpi in ah a nungzui in, ahi zongin ah pawlkhatte in pen biakna min daisakpa, zuauphuakpa ci-in ah mudah mahmah uh hi. Khatpa bangin mudah lua ahih manin ah, hih pa Jesu takpi ahi a leh thatlum in ah singlamteh tungah khailum ni ci-in ah a lawmte tawh kikum in ah, a khai sawm leh mi pawlkhat in kham in ah, tua bangzah dongin ah a minthang mi khat ahi hi. Minthang lua ahih manin ah a gam Kenya kumpite in hih pa pen biakna min dang daisak ahih manin ah thong sungah khum ni ci-in ah, a khum uh hangin ah a songah a kiatsak theih nadingin ah a muh man taktak mu zo lo ahih manin ah thong sungah ni 7 bek khum in ah, tua khit ciangin a khah kik mi khat hi lai hi. Vantung panin Pasian sawl takpi Jesu maw, ahih kei leh amah le amah zuaukhem a a kineih tawm Jesu maw cih na theih nop leh hih video a tawp dong en ding hi hang. Hih bangin Pasian na na sep theih nadingin ah bangci-in hong kipankhia na hiam ci-in ah hih YouTuber pa in kam a dot ciangin ah, aman Jesu ci-in ah hong kisap theih nangin ah limtakin ka hanciamna zong om tuan lo hi. Hihte khempeuh pen Pasian thupha ahih manin ah ka lungdam mahmah hi ci-in dawng in ah, ama i piankhiat dan hih danin hong gen hi. Nidang in ah kei zong kum 10 ka phak ma in ah mi mawkmawk naupang maimai hi. Ahi zongin ah kum 10 ka phak khit ciangin ah ni khat singlamteh tawh kimawlin ka om laitakin ah Pasian in hong ho in ah, nang pen ka tapa Jesu na hi hi, hong ci in ah lamdang sa lua, kei zong ka cih nading thei lo. Zan ciangin ah ka ihmut leh zan nai 3 pawl in ah vantungmi a tul bangin ah hong pai in ah, Pasian tapa aw, tu-in Pasian na na sep ding hun ta hi, ci-in hong ho ngeingai in ah hong phat ngeingai hi ci. Jesu ci-a ka kisap cilin ken zong um zo lo hi. Ahi zongin ah hunte hong paipai in ah tua upna tungtawn in ah mi tampi takte in hong um in ah hih bangin ka nungzui hi, ci-in amah le amah kigen hi. Tua ciangin ah a dong mipa in, mite bangci zol na hi hiam, hih zahin mi tampi in hong up theih nadingin ah, ci-in YouTuber pan a dot ciangin ah, ken kuamah zol lo ing, amau le amau Pasian nasepna a za mite in thalawp takin ah, Pasian nasepna lamdang mu nuam ahih manin ah hong zui uh hi zaw hi, cih nangawnin gen lai hi. Nang hong hua mite bangci-in na mu hiam, ci-in a kidot kik leuleu ciangin ah, kei hua mite pen ken pen a mawhna uh maisak hi. Bang hang hiam cih leh tuma kum 3000 lai in ah Jesu a kong pai masak cil lai in ah zong, tua dan a hong hua mite mah in kei hong thatlum ahih manin ah kei hong hua mite pen ken pen a mawhna maisak hi, ci-in gen lai hi. Ni khat ni ciangin mi khempeuh in Jesu ka hih lam hong theih nangin ah thu ka ngen tawntung a, nasepna tawh zong ka lak den hi, ci-in ah kitangko khia lai hi. Interview pa in Jesu pen hong kum bang hi leh mikang in hong kum ding hi lo maw, ci a dot ciangin ah, tu-in kei pen Africa kum ka hih manin ah ka ci pen vom hi, ci-in dawng a, Jesu pen ci vom mi khat hi. A inn sungah interview pa in a zui a leh bangteng mu hiam cih leh thukham 10 lai tawh kisuang mu in ah, tua lai tungah aman hih thukham 10 pen sun tawh zan tawh i zuih ding a kisam mahmah ahi hi, ci-in lim gen mahmah hi. A khua sunga mite in pen Jesu ci-in ah delh in ah pastor khat danin a zat mi khat hi in ah, tua bek tham lo in ah natna khawng a neih uh ciangin ah a damsak thei mi khat na hi mawk hi. Aman pen natna khawng a om ciangin ah siavuan kisam lo in ah damsak thei ci-in ah a khuasung mite in gen hi. Tua bek tham lo in ah interview pa in um mel lo ahih manin ah khuadang khat ah, khuapi deuh khat ah pai ni ci-in ah a paipih leh tua khuapi a tun ciangin ah tua khua mite in zong Jesu ci-in ah sam ngeingai in ah mite in muak ngeingai in ah interview pa in lamdang sa lua ahih manin ah a cih nading thei nawn lo hi. Tua ahih manin ah hih pa tungtawnin ah Jesu takpi hiam, Jesu takpi lo hiam ci-in interview pa nangawn zong a ngaihsutna khensat zo nawn lo kici liang hi. Lai Siangtho sungah Mate a lian 24, a neu 24 sungah bang hang hiam cih leh Khrist a kineih khemte le a kamsang a kineih khemte hong piang ding a, ahi zawh leh a teelsa mite nangawn a khem nadingun lim le na lamdang lianpipi hong bawl ding uh hi. A hun ma-in hong gen khawl khin ka hih manin limtakin kidawm un ci-in Jesu in hong vaikhak mah bangin ah Mate 24 sungah Jesu in hong pai kik ding hun pen kuamah in thei lo ding hi ci-in vaikhak ahih manin ah hih Khrist pen Khrist taktak hi lo ahih manin ah a kuamah tekin hih dan zuauphuaknate pan i kikep dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen.